An Eastern Samar Religious Association o ESRA in nagkatitirok pagsalin-urog han Jubilee Year of Consecrated Life 2025 nga may tema Bearers of Hope ha Saint Mary's College hadton Oktubre 11, 2025. An tema nga Bearers of Hope in nagpapahayag nga an mga consecrated men ug women in amo an tagapagdara hin paglaom, pagtuo ngan gugma ha mga tawo. Tinambong hini nga selebrasyon komo speaker hi Sister Anisha Co, RVM, kon diin iya gintagan duon nga an mga consecrated person amo an nangunguna han tinatawag han singbahan o ministers of hope nga nangangahulugan nga an ira kinabuhi ngan misyon in naeksister pinaagi han pagdara hin kapawa o paglaom ha kalibutan. Labi na hadton mga nawawaraan na hin paglaom, dara hin ginaagian nga kakurian nga nangmimiling hin kahulogan ha ira kinabuhi. So what is hope for the disciples today? We are called to be ministers of hope. If we have this hope in us, then it should be radiated to others, our hope, by our words, by our actions, by the way we relate to people. Siring pa ni Sister Co, an selebrasyon han Jubilee Year in simbolo hin pagpasalamat han mga miyembro han pagkamatinumanon han Dios ha ira kinabuhi, pag-renew han ira mga saad, ngan pagpakita ha igkasi tawo an tinuod nga kalipay nga durot han pagsunod kan Cristo. Dugang pa ni Sister Co, panahon gihapon ini hin grasya. Grasya pinaagi hin paglingi han naglabay nga kinabuhi nga may pasasalamat, pagkabuhi ha presente nga may hingyap, ngan karawaton an tipadaraon nga kinabuhi nga may paglaom. Embracing the future with hope. When Pope Francis invites us to embrace the future with hope, he's calling us to a posture of faith and faithfulness, to keep walking even when we do not see clearly, to continue loving even when the results was uncertain, and to remain joyful even amid fragility. Hope becomes our quiet and steadfast yes to God's unfolding dream for consecrated life and for the world. Sumala kan Father Julio Sanchez, SDB, an mga kababayin-an ngan kalalakin-an nga mga relihiyoso nga nagtatrabaho ha Diocese han Borongan, inaaro hin pag-ampo ha katawhan nga hira in padayon nga magserbi ha singbahan, pinaagi han ira tinahod nga karisma ngan misyon nga maging instrumento hira nga mapakusog pa an pagtuo han mga katawhan, partikular na ha Diocese han Borongan. We would like to ask for your prayers that we, men and women religious, working here in the diocese, will continue serving the church with our respective charisms and missions, no, in order to strengthen the faith of our people, particularly here in this Diocese of Borongan. Samtang may-ada 16 nga mga religious communities sa Diocese of Borongan an nagtatrabaho han ira misyon, 72 an kababayin-an ngan unom an kalalakin-an. Tikang ha syudad han Borongan, Mylene Catubay, Eastern Samar News Service.